Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Para bapak, para ibu jamaah rahmatullah, alhamdulillah wonten dalu menika kita sedipun keparengaken dening Allah Subhanahu wa taala makempal manunggal wonten Majelis Rabbul Ilmi, wonten Masjid Al-Fitrah. Hingga mugi-mugi Allah tansah paring pitedah, paring hidayah, paring kegambilan nindakaken ibadah kanthi istiqomah sehingga nggayuh husnul khotimah. Para bapak, para ibu jamaah rahimakumullah, wonten kesempatan ingkang sae menika badhe kita aturaken injih menika saperangan keutamaan tiyang nindakaken salat jamaah wonten masjid. Kada sangat keutamaan tiang salat wonten masjid berjamaah. Antasipun injih menika bilih kanthi salat berjamaah isya menika kados dene tiang kula nindakaken salat sunnah separuh malam, nggih setengah malam. Nggih tentu menika ganjaran yang ageng sanget nggih jalaran salat separuh malam menika nggih dangu mboten saben tiyang saged nindakaken. Bari kita aturaken injih saking sahabat, hadis sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Nggih. Sahabat Utsman bin Affan menika kalebet sahabat saking kalangan Muhajirin, sahabat ingkang awal-awal mlebet Islam, sahabat ingkang gadhah kathah keutamaan-keutamaan. Antasipun injih menika dados khulafaur rasyidin ingkang angka 3, ugi injih menika dados mantunipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaping kalih. Amargi nate dipun nikahaken dening Nabi sallallahu alaihi wasallam kalian putrinipun ingkang namanipun Ruqayyah. Lajeng Ruqayyah kalau itu dipun nikahaken kalian putrinipun Nabi sanesipun namanipun Ummu Kulthum. Lajeng sida malih. Sehingga sahabat Utsman nggak digelar Dzun Nuraini, seorang laki-laki yang memiliki dua cahaya. Semangki wonten kathah hadis-hadis Nabi ingkang nerangaken keutamaan sahabat Utsman menika nampi kabar bunga badhe mlebet swarga senajan tasih gesang neka sumanten. Kathah sanget hadis-hadis nerangaken kados mekaten. Menika ulama Ahlussunnah wal Jamaah meyakini bilih sahabat Utsman bin Affan kalebet sahabat ingkang pinunjul ingkang minulya, kalebet sahabat ingkang dipun jamin mlebet swarga. Senajan wonten saperangan golongan ingkang menyimpang menika memusuhi sahabat Utsman bin Affan. Dipun riwayataken wonten hadis ingkang dipun riwayataken Imam Abu Dawud, Imam Tirmidzi, Imam Ahmad bin Hanbal, an Abdurrahman ibni Abi Amrah, dari Abdurrahman bin Abi Amrah qala, dia berkata, dakhala Utsmanu ibnu Affan al-masjidah ba'da salatil maghrib. Sahabat Utsman bin Affan masuk masjid setelah salat maghrib. Faqa'ada wahdahu faqa'adtu ilaihi. Lalu dia duduk sendiri, maka aku duduk di dekatnya. Terus sahabat Utsman bin Affan sak samunipun maghrib badhe ngisa menika tindak masjid, lajeng
piyambaan lenggah wonten masjid nggih ngentosi salat Isya. Lajeng wonten tiyang sanes ingkang dateng inggih Abdurrahman bin Abi Amrah lajeng lenggah nyedai sahabat Utsman kalau mau. Faqala ya ibna akhi sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Selanjutnya sahabat Utsman ngendika, ya ibna akhi wahai anak saudaraku. Nih. Maksud anak saudaraku mboten berarti menika ponaan secara nasab, ananging menika bilih sedaya tiyang Islam menika sederek sehingga anak saudaraku meskipun bilih bapakipun menika nggih sami-sami tiyang Islam. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Aku tahu krungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baring dawuh. Man sholal isya'a fi jama'atin, barang siapa salat Isya berjamaah, faka'annama qama nisfal lail, seolah-olah dia salat malam separuh malam, seolah-olah dia salat lail separuh malam. Wa man shalat subha fi jama'atin faka'annama shalal laila kullah, dan barang siapa salat subuh berjamaah seolah-olah dia salat semalam suntuk. Menika hadis riwayat Imam Muslim, Imam Ahmad, Imam Ibnu Huzaimah. Lajeng riwayat ingkang sanes dipun sebataken barang siapa salat Isya dan subuh berjamaah seolah-olah dia melaksanakan salat seluruh malam. Nggih. Meskipun bilih wonten sungai riwayat Muslim lan sanesipun kula dipun sebataken bila salat Isya berjamaah kata salat separuh malam. Salat subuh berjamaah kata salat sepanjang malam. Ya nanging riwayat ingkang sanes sebataken bilih salat sepanjang malam nika gabungan aliasipun Isya kalian subuh. Nggih kados menapa kemawon nggih menika nedahaken keutamaan keagungan nggih salat berjamaah wonten masjid, khususipun wonten mriki dipun sebataken salat Isya kalian salat subuh. Salajengipun saking hadis menika nggih kathah piwucal ingkang saged kita pendhet. Antawisipun sepindah menika keutamaan mengajarkan ilmu dan tidak menyembunyikannya. Dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ilmu yang sangat agung. Terus wonten mriki Nabi sallallahu alaihi wasallam sahabat Utsman kalau wau nayanipun lenggahan piyambak nggih lajeng wonten nyedhaki panjenenganipun lajeng ngendikaaken bilih nate mireng Nabi ngendika nggih babakan ilmu agami, babakan keutamaan salat jamaah wonten masjid, amargi menika nembe ngentosi salat Isya berjamaah. Nggih. Berarti nek wonten kesempatan nggih menika saged mengajarkan ilmu senajan namung tiang kalih jejer. Nggih, sehingga naminipun menyampaikan ilmu, mengajarkan ilmu nggih boten kedah di atas mimbar nggih, di atas duduk di kursi, di atas meja nggih. Duduk di kursi menghadap meja nggih. Boten kedah terus ngaten senajan mung wong loro ngomong-ngomong nggih dipun terangaken keutamaan salat umpaminipun, keutamaan salat jamaah umpaminipun, keutamaan thalabul ilmi, pengajian umpaminipun, keutamaan amal-amal saleh sanesipun menika sampun bebet mengajarkan ilmu. Lan ilmu kalau wau nggih kathah sanget nggih. Ilmu kalau wonten ilmu dunia nggih wonten ilmu agama. Wonten ilmu dunia nggih menika bermanfaat untuk dunia. Nggih ilmu tentang peternakan, pertanian, komputer, nggih, bisnis dan lain-lain menika ilmu yang dibutuhkan untuk kehidupan dunia. Manfaatipun di dunia. Ana yang wonten ilmu ijma agami, ilmu yang menjelaskan tentang kados puting ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, keutamaan-keutamaan amal-amal ibadah.
Nuwun Mas. Lah menika manfaati nggih wonten donya lan wonten akhirat. Badhe manfaati wonten donya lan wonten akhiratipun. Lan ilmu yang paling agung nggih, ilmu yang ada dasar Al-Qur'anul Karim, ada dasar hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih, amargi wahyunipun Allah nggih wonten Al-Qur'an. Lan Nabi Muhammad sallam dipun dawuh dening Allah menjelaskan nggih sehingga sedaya ingkang dipun dawuhaken dening Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih menika pancen riwayatipun leres menika semua adalah kebenaran. Kali jemnika hendaklah setiap orang memanfaatkan segala keadaannya untuk mendapatkan kebaikan. Terus mereka kalau nggak di kesempatan tidak akan kesainan, sebatas enggal dipun tidak akan. Jalan sakit kemauan tiang kalau nggak di kesempatan, boten dipun tidak akan langsung wonten halangan-halangan. Wonten halangan-halangan. Seperti sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu menyampaikan satu hadis ketika menanti salat Isya. Bibar maghrib tindak masjid lungguh wonten masjid ngentosi Isya wonten tiyang yang dateng wonten kesempatan berbuat kebaikan sampaikan ilmu. Napa malih keutamaan salat Isya berjamaah. Yang ketiga keutamaan duduk di masjid menanti salat seperti dilakukan oleh sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Dan seketika pun sahabat Utsman kalau wau mlebet masjid saat ini pun adzan. Sehingga piyambakipun lenggah piyambakan wonten masjid menanti salat Isya. Jalaran menawi sampun adzan nggih wonten muadzinipun. Menika nembe piyambakan. Menika keutamaan bersegera wonten masjid kangge ngentosi jam menika salat yang bari dateng lan ngentosi salat sampun dipun hitung ganjaran salat. Menanti kebaikan sudah dihitung kebaikan, menanti salat sampun dipun hitung salat. Allah sekalian menika keutamaan salat wajib dengan berjamaah di masjid, khususnya salat Isya dan subuh. Terkenal hadis Nabi SAW bilih tiyang kang salat jamaah di masjid menika ganjaranipun berlipat ganda. Tikel matikel langkung sae 25 derajat atau 27 derajat tinimbang salat piyambakan. Nabi ketika akan salatul jamaati tafdhulu ala salatil fardhi bi 27 darajah. Salat jamaah kuwi luwih utama tinimbang salat dhewean ping 27 derajat. Utawi wonten yang sanes ping 20 derajat. Napa malih salat Isya, salat subuh ingkang Nabi ngendikaaken bilih menika salat ingkang tiang-tiang munafik menika paling abot. Paling abot. Jalan zaman Nabi rumiyin menika masjid dereng wonten lampu kata zaman kita. Sehingga menawi Isya subuh menika tasih peteng boten ketinggal. Hingga monggo tiyang munafik kala wau ibadahipun ben didelok wong liya, riya. Supados dipun tingali tiyang sanes. Sehingga menika pas peteng sami boten tindak masjid. Yang kelima, keutamaan orang yang sholat Isya berjamaah seolah-olah dia melaksanakan sholat separuh malam. Seolah-olah melaksanakan sholat separuh malam. Yang sholat Isya berjamaah. Monggo mboten dangu sholat Isya menika pinten menit kinten-kinten. 100 menit nggih. 100 menit. Mboten ngantos sok-sok nggih. Mungkin nggih 6 menit, 7 menit. Ning ganjaranipun menawi ikhlas lillahi ta'ala kados ini salat separuh malam. Separuh malam niku nggih kinten salat pinten nggih 6 jam 6 jam 5 jam. Lah sinten sing kuat salat ngadeg terus 6 jam 5 jam. Lah nika pranyata keutamaanipun saged dipun gayuh kanthi salat berjamaah.
Isya ingkang namung betahaken wekdal kinten-kinten 10 menit. Nomor 6 juga keutamaan orang yang sholat subuh berjamaah seolah-olah dia melaksanakan sholat separuh malam atau seluruh malam. Nggih. Manawi wonten riwayat ingkang sepindah kala wau tiyang sholat subuh berjamaah ganjaranipun kados-kados sholat semalam suntuk. Berarti 2 kali lipat dibandingkan sholat isya berjamaah. Utawi menawi wonten hadis sanga kalih kala wau injih menika sami kalian sholat isya sehingga dipun gabung kados sholat semalam suntuk. Nggih. Menika ugi mboten dang nggih. Kinten 5 menit menawi subuh. Hingga mongko menit yang kalau sholat semalam suntuk nggih. Menika kelebet sholat ingkang dipun larang dening Nabi sallallahu. Yang kalau sholat semalam suntuk mboten tilem babar pisan nggih malah dipun larang. Nggih amargi badan kalau nggih butuh istirahat. Nggih butuh leren supados sehat nggih. Anas bin Malik radhiyallahu anhu nerangaken wonten hadis Imam Bukhari Imam Muslim pilih wonten injih menika 3 sahabat utawi sekawan sahabat menurut yang sanes ingkang sami sangat bersemangat beribadah ingkang sepindah kalau wau nggih gadhe tekad bersumpah saben dinten badhe salat setiap malam dan tidak tidur, akan selalu salat malam tidak tidur. Engkau kali jam menika piyambakipun janji ya bersumpah pendantitan badhe poso ndak dino. Ingkang sepindah menika sumpah pilih gesangipun namung kangge ibadah mboten badhe omah-omah. Ora bakal rapi, ora bakal nikah, urip mung ibadah. 3 tiang kalau niatipun saya kepingin ngadah-adahkan ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niatipun saya. Ning pranyata napa nggih caranipun mboten sae. Jalaran melewati batas ingkang dipun tuntunaken dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesuwen lajeng Nabi paring peringatan, paring nasihat. Nabi ngendikaken ana ahsakum billah wa alamukum billah wa atqakum billah. Aku wong kang paling wedi marang Allah ing antaraning sira, wong kang paling takwa, wong kang paling berilmu ngenani Allah. Wa ana usolli wa arkudu. Lan aku ing wektu wengi ya sok-sok salat, sok-sok turu. Wa asumu wa uftiru. Aku sosok poso, sosok ora poso. Wa tazawwajun nisa lan aku go menikahi wanita-wanita. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Sapa kang ninggalake ajaranku, pitutuhku, dhewe dudu golonganku. Menika. Terus salat semalam suntuk mboten tidur, mboten sare. Blas niatipun saya ini malah dipun larang mergo melewati batas. Nggih. Tiang gadah badan nggih kedah dipun kantosaken istirahatipun, dahar ngunjukipun supados sehat sehingga saged kangge ibadah kanthi sae. Ananging senajan salat semalam suntuk dipun larang nggih. Ananging wonten amal ibadah ingkang ganjaranipun kados salat semalam suntuk. Injih menika kalau wau salat subuh berjamaah utawi salat isya lan salat subuh berjamaah. Angka itu jumlah kemurahan Allah di dalam memberi pahala kepada hamba-hambanya. Nggih Allah Maha Murah. Nggih, jalaran tiyang kula nindakaken kesaenan menika ganjaranipun dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah ngendikaken wonten Al-Qur'an surat Al-An'am ayat 160, man jaa bil hasanati falahu asyru amthaliha. Sapa wae kang sowan marang Allah taala kandhing gawa siji kebecikan ganjarane ping 10.
kemurahanipun Allah Subhanahu wa taala wonten kesaenan ganjaran dipun lipat gandakan. Ananging menawi keburukan nggih satu balas satu. Nggih, wa man jaa bisayyi'ah fala yujza illa misliha. Ya, barang siapa berbuat keburukan maka tidak dibalas kecuali sama dengan perbuatannya. Satu balas satu. Utawi Allah paring pangapunten. Ya menika. Nggih Allah Maha Pemurah dumateng tumindak ketaatan hamba nggih ganjaranipun dipun lipetaken ananging nalikanipun berbuat keburukan Allah Maha Adil nggih tidak dilipat gandakan nggih tidak dilipat gandakan. Sajimpun menika hadis berikutnya nggih lebet keutamaan salat berjamaah nggih khususipun salat subuh dan asar menika disaksikan oleh para malaikat. Disaksikan oleh para malaikat nggih. Menika disebutaken wonten hadis di Imam Bukhari Imam Muslim saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. An Abi Hurairah dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bahwa Rasulullah SAW beliau telah bersabda yata'aqabuna fikum malaikatun bil lail wa malaikatun bin nahar. Para malaikat yang bertugas di waktu malam dan para malaikat yang bertugas di waktu siang bergiliran bersama kamu. Nggih, terus Allah Subhanahu wa taala nggih merintahkan malaikat-malaikat ingkang mencatat amal, mencatat omongan tiang, tumindak tiang. Terus setiap saat dalu siang wonten malaikat ingkang ngancani menungso nulis timbangipun menungso lan wonten kalih menika giliran kalih shift nggih. Wonten tugasipun siang, wonten tugasipun malam. Ingkang tugasipun siang menika tumurun saking langit wonten wekdal subuh mangke tugasipun ngantos asar. Ingkang tugas dalu nggih tumurun wonten wekdal asar mangke tugasipun ngantos subuh. Nah, sehingga 24 jam selalu nggih disertai malaikat yang menulis amal manusia, perbuatan manusia, omongan manusia. Sehingga nalikanipun wekdal subuh nggih wekdal asar malaikat dalu kalian siang kembal. Wa yajtami'una fi salatil fajri wa salatil asri. Mereka malaikat-malaikat itu berkumpul pada salat subuh dan asar. Nggih pas pergantian jaga nggih ketemu riyen. Nggih pas pergantian jaga. Nggih salat subuh ingkang badhe tugas nggih jam menika siang dateng. Nggih ingkang sampun tugas malam nggih badhe sowan dumateng Allah taala. Ketemu rumiyin. Nggih, sehingga salat subuh dihadiri disaksikan malaikat malam dan siang. Sementara asar disaksikan malaikat malam dan siang. Tsumma ya'rujul ladzi batu fikum. Kemudian malaikat-malaikat yang bermalam bersama kamu naik menghadap Allah Subhanahu wa taala. Malaikat ingkang tugasipun inggih menika dalu nggih asar ngantos subuh sasampun inggih menika gantos sifipun lajeng naik ke langit menghadap Allah Subhanahu wa taala nggih. Amri pancen kados pun terangkan wonten kathah ayat Al-Qur'an, wonten hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, para ulama Ahlussunnah wal Jamaah sepakat tidak ada beda pendapat bilih zat Allah taala di atas seluruh makhluk, di atas langit zatnya tidak bercampur dengan zat makhluk, tetapi ilmunya di segala tempat, kekuasaannya di segala tempat. Wallahu ala kulli syai'in alim.
Allah itu maha mengetahui segala sesuatu. Wallahu ala kulli syai'in syahid. Allah maha menyaksikan segala sesuatu. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Allah maha berkuasa atas segala sesuatu. Yang zatnya di atas langit. Allah Akbar, Allah maha besar, Allah Al-Kabir, maha besar. Ya, sehingga makhluk nggak muat zat Allah Ta'ala karena terlalu kecil. Wonten Al-Qur'an Allah ngendikaken bilih wonten dinten kiamat bumi menika digegem dening Allah lah digoncang oleh Allah Ta'ala. Ya, sehingga sangat kecil sekali. Sehingga Allah zatnya di atas langit, dia maha besar, dia maha tinggi. Ya, dia maha kuasa, tetapi ilmunya di segala tempat, penguasanya, kekuasaannya di segala tempat. Allah mendengar segala suara, Allah melihat semua yang ada. Dan malaikat naik menghadap Allah Ta'ala. Fayas'aluhum rabbuhum wa huwa a'lamu bihim. Kemudian Tuhan mereka, pencipta mereka, pencipta para malaikat, penguasa malaikat, bertanya kepada para malaikat, wa huwa a'lamu bihim, sedangkan dia Allah itu lebih tahu tentang mereka, lebih tahu tentang manusia. Kaifa taraktum ibadi, bagaimana kamu tinggalkan hamba-hambaku? Malaikat sowan kepada Allah Ta'ala, Allah nimbali malaikat piye? Hamba-hambaku mau tinggal piye? Allah tanglet, Allah ndangu, bukan berarti Allah mboten mangertos. Allah mengetahui, Allah lebih tahu daripada malaikat. Karena ilmunya meliputi segala sesuatu, pendengarannya mendengar segala suara, penglihatnya melihat segala sesuatu. Nanging pertanyaan kula kangge napa kae ngetingalaken keagungan orang-orang yang taat, kemuliaan orang beriman yang taat dimuliakan. Jadi tiang tanglet mboten mesti nggak tahu. Ya, seorang guru bertanya di kelas kepada muridnya, bukan berarti guru itu nggak tahu, tapi untuk menunjukkan ini murid itu sudah paham, bisa menjawab, sehingga dia lebih menonjol daripada yang lain. Nah, mereka. Fayaquluna taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Nih, langsung para malaikat jawab, kami tinggalkan mereka ketika mereka sedang sholat. Ya, kami tinggalkan mereka ketika mereka sedang sholat subuh berjamaah. Wa atainahum wa hum yusallun, dan kami datangi mereka di waktu asar, mereka sedang sholat ya, berjamaah. Amin. Ya, disaksikan para malaikat. Ya. Tiang ingkang sholat jamaah di masjid, ya, para malaikat matur kepada Allah Ta'ala, doa Allah kita tinggalkan hamba-hamba panjenengan yang taat nalika dhewe salat asar, salat subuh. Kita datang nembe sami salat asar. Menika luar biasa. Benten mulai tiang pas mboten salat, doa Allah kita datang kalau tilaraken tasih tilem ya. Subuh liyane nih ten masjid sih. Nggih, kemul sarung kita tinggal tasih ten sabin umpamipun tu asar jening sawah. Nah, mereka keutamaan ini jenis salat asar, salat subuh berjamaah. Hadis riwayat Imam Bukhari lan Imam Muslim. Saya hadis menika wonten pinten-pinten diucal antasipun menapa subindah Allah memiliki makhluk gaib yang bernama malaikat yang diberi tugas-tugas tertentu dan mereka melaksanakan dengan baik. Terus malaikat-malaikat makhlukipun Allah, ciptaanipun Allah. Ya, Allah paringi kemampuan melaksanakan perintahnya, Allah paringi tugas-tugas. Ya, nanging mboten berarti malaikat itu pembantu Allah, mboten. Allah enggak membutuhkan pembantu. Tapi malaikat itu makhluk Allah yang Allah berikan tugas-tugas. Ya, Allah berikan perintah-perintah dan malaikat diberi kemampuan melaksanakan perintah Allah. Setiap malaikat mereka taat, mboten wonten yang maksiat.
Kali sebenarnya di antara tugas malaikat ada menyertai manusia untuk mencatat perkataan dan perbuatan mereka. Terus tugas malaikat kathah. Wonten malaikat ingkang tugasipun ngurusi janin dalam perut ibunya. Kados dipun sebataken wonten hadis-hadis ingkang kathah sangat Imam Bukhari, Imam Muslim. Namun Allah badhe nyiptakaken tiyang tesih bayi wonten kandungan. Menika malaikat wonten ingkang ngurusi janin kala atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Sehingga hari pun dados janin, dados bayi, lahir bayi. Wonten ingkang tugasipun menika menurunkan wahyu malaikat Jibril alaihissalam kepada para nabi, kepada para rasul. Wonten ingkang tugasipun ngurusi menika air hujan malaikat Mikail. Sosok mendung ora udan, ngerti-ngerti udan. Menika malaikat Mikail yang mengatur atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Wonten malaikat tugasipun nyatet, kiraman katibin, malaikat-malaikat yang mulia yang mencatat. Selalu menyertai manusia siang dan malam. Ananging kalau wonten dua shift ingkang ngancani menungso. Pada hari kiamat buku catatan amal itu akan diberikan kepada mereka masing-masing. Malaikat tugasipun mencatat, lah mengke wonten akhirat menitipun serahaken dumateng saben-saben tiyang kalawa. Kangge bukti naik ke wonten pengadilan. Sehingga tiyang mboten saged endo mboten selak. Kantos wonten sekolah nekanipun guru mulang mengke wonten menapa wonten ulangan harian, wonten ulangan mid semester, ulangan semesteran, semua dicatat nilai-nilainya. Nanti kalau buat rapot ini catatannya ini semua ada. Sehingga mboten murid gak didolimi. Jane bijine apik-apik ternyata kok dikai elek mergo ora disenengi gurune. Mboten saged. Semua ada catatannya. Semua tercatat terekam. Semanten iki para malaikat Allah tugaskan mencatat mangke di pengadilan sebagai bukti. Dan orang yang berbuat buruk nggak bisa mengelak. Margi kasunyatan mengalam dunia banyak ketidakadilan terjadi. Banyak orang ganggu orang lain, menyerobot hak orang lain, merampas barang orang lain. Kemudian di dunia nggak bisa diadili. Bahkan ada yang keliru-keliru, yang ditangkap ternyata bukan penjahatnya umpamanya, terjadi. Kalau kita baca tentang berita-berita, sejarah-sejarah, ada orang-orang yang ditangkap, dihukum ternyata bukan pelakunya. Di dunia nggak bisa ditegakkan keadilan, sehingga di akhirat akan ditegakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika malaikat pencatat amal bergiliran bertugas, ada yang bertugas di waktu malam, ada yang bertugas di waktu siang. Menika Allah taala ngajari manungsa supaya rapi dalam segala hal, teliti dalam segala hal, diatur semuanya dengan baik. Yang keempat, malaikat yang bertugas di waktu malam mulai turun dari langit di waktu asar dan naik ke langit di waktu subuh. Sedangkan malaikat yang bertugas di waktu siang mulai turun dari langit di waktu subuh dan naik ke langit di waktu asar. Jika malaikat itu penduduk langit. Kalau ada tugas turun ke bumi, menapa tugasipun rambung minggah malih melaporkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Senajan Allah sudah mengetahui segala sesuatu. Angka gangsal semua malaikat berkumpul pada salat subuh dan salat asar. Ini menunjukkan keutamaan dua salat tersebut karena disaksikan oleh malaikat yang bertugas waktu malam dan waktu siang. Tetap salat subuh dihadiri malaikat-malaikat yang tugas malam dan siang. Salat asar semanten ugi. Menika keutamaanipun.
Yang keenam, setelah bertugas para malaikat naik ke langit menghadap Allah. Ini menunjukkan bahwa zat Allah berada di atas langit, sedangkan ilmunya di seluruh tempat, dan ini akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ini keyakinan Ahlussunnah wal Jamaah yang dipenacarakan Nabi, para sahabat-sahabat, para tabi'in, para ulama sepanjang zaman. Wa dari ayat Al-Qur'an yang Allah ngendikaken, huwa ma'akum aina ma kuntum. Dia Allah Ta'ala itu bersama kamu dimanapun kamu berada. Bersama bukan dengan zatnya, tapi dengan ilmunya. Itu penjelasan para ulama Ahlussunnah berdasarkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, perkataan para sahabat-sahabat seperti itu. Yang ketujuh, Allah bertanya kepada malaikat sedangkan dia lebih tahu tentang mereka, untuk menunjukkan keutamaan orang-orang yang sholat berjamaah. Allah ngetinggalakan keutamaan orang beriman, orang taat, orang yang sholat berjamaah, sehingga Allah tanggal teman-teman para malaikat-malaikat. Menikah para bapak, para ibu nguratan, menikah alhamdulillah kali hadis ingkang kita was ingkang nerangaken ijin menika seperangan keutamaan salat jamaah. Mugi-mugi dadosaken kita tambah semangat nindakaken ibadah khususipun salat jamaah wonten masjid ingkang kana sangat keutamaan-keutamaanipun. Menika yang kita aturaken tasih sekedhik wekdal mripate wonten ingkang dipun dawuhaken, kula semangat. Makanya tentang kemungkinan perbedaan hari raya yang berteman Ishak sama Yahya. Menentukan Idul Fitri misalnya yang mengikuti Ishak kan misalnya Idul Fitri hari Rabu, yang kan hari Kamis. Itu untuk pas hari Rabu itu yang berpendapat pada umumnya itu masih boleh puasa. Ada yang berpendapat nevis apa nevis eros lagi ini tidak boleh puasa. Iya. Matur nuwun nggih, sepindah. Bila kami Islam niku sampun lengkap sempurna. Nabi SAW menika mboten sedo nggih kejawi Islam sudah lengkap sempurna. Allah ngendikaken Al-Qur'an wonten surat Al-Maidah ayat 3, Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam madinah. Pada hari ini aku telah sempurnakan agama kamu bagi kamu, dan aku telah cukupkan nikmatku bagi kamu, dan aku telah ridho Islam sebagai agama kamu. Islam sudah lengkap, sampun-sampun, semua sudah dijelaskan, segala hal berkaitan dengan masalah ibadah udah selesai. Amargi sudah lengkap sempurna, nggak boleh ada penambahan, pengurangan, perubahan. Barang saya membuat hal yang baru dalam agama, amalnya akan tertolak. Nabi ngendikaken riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim dari Aisyah radhiyallahu anha, man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa minhu fa huwa raddun. Barang siapa membuat hal yang baru dalam agama yang tidak dituntunkan, amalnya tertolak. Kenapa tertolak? Udah lengkap Islam itu, udah sempurna Islam itu. Dan Islam yang dibawa Nabi Muhammad SAW diamalkan para sahabat. Ada ancaman-ancaman orang yang merubah-rubah agama. Salah satunya hadis Imam Muslim. Nabi SAW mendikakan pilih Nabi kalau ngentosi umatipun wonten telaga Al-Kautsar. Wonten telaga Al-Kautsar. Innakum sata'tuna yaumal qiyamah ghuran muhajjalin min atharil wudu' wa ana faradukum alal haud
Nabi ngendikaken saat temene sira umatku bakal teko ing dina kiamat besok kanthi wajah, tangan, sikil putih cemerlang dengan sebab bekas air wudhu. Aku menanti kamu di telaga. Menanti di telaga. Lajeng Nabi ngundang umatipun. Lajeng wonten umatipun Nabi kang dipun usir malaikat. Nabi ngendikaken umati, kuwi umatku. Ning malaikat ngendika innaka latadri ma ahdatsu ba'daka. Do Nabi Muhammad jenengan mboten ngertos tiang-tiang niki mau hal baru dalam agama sehingga diusir dari telaga. Nah, kalau demikian ini kaidah yang sangat besar. Islam sudah lengkap sempurna. Termasuk mengawali puasa, mengakhiri puasa, menentukan hari raya, udah dijelaskan lengkap. Ya. Dan Nabi memerintahkan sumu li ru'yatihi wa afti ru'yatihi fa in hubi alaikum fa aqbalul iddah 30. Puasalah dengan ru'yatul hilal, bukalah dengan ru'yatul hilal. Jika hilal enggak terlihat, genapkan hitungan bulan 30. Udah lengkap sempurna. Ya. Enggak boleh sabda Nabi kemudian ditinggalkan atau dilawan, dirubah-rubah. Dia utusan Allah. Ayo semenika selama 3 abad setelah Nabi wafat enggak ada umat Islam yang menggunakan selain ru'yatul hilal, enggak ada. Yang setelah 3 abad baru ada pemikiran sebagian ahli hisab berpendapat jika cerah harus ru'yatul hilal, jika mendung ahli hisab boleh hisab untuk diri sendiri. Itu awal-awal munculnya, tapi terus berkembang. Dan ilmu hisab itu ilmu buatan manusia yang terus berkembang. Oleh karena itulah orang-orang yang menggunakan ilmu hisab dalam penentuan awal akhir Ramadan itu metodenya juga berubah-ubah mengikuti perkembangan zaman. Dan agama Islam nggak ada perubahan. Ya, asmiko mentaati Nabi itu jalan ke surga. Ya. Maksiat kepada Nabi itu berarti enggan masuk surga. Kemudian anggapan orang yang mengatakan kalau sudah sholat id, ya, atau sudah takbiran nggak boleh puasa, ya. Dari mana omongan seperti ini? Atau sholat idnya benar nggak waktunya? Takbirnya benar nggak waktunya? Ya, itu. Karena kalau menyelisih kebenaran ya nggak terpakai seperti itu. Ya. Jadi dalam masalah agama itu kembalikan kepada Al-Quran, kembalikan kepada hadis, kembalikan orang yang mengetahui supaya tidak membuat gaduh dalam masalah agama. Karena Islam itu memerintahkan persatuan, bukan berpecah belah. Ya, memerintahkan persatuan. Ya, kalau kita mengikuti Nabi SAW yang memerintahkan ikut ru'yatul hilal akan bersatu. Profesor Dr. Hamka, seorang ulama terkenal, ulama Muhammadiyah terkenal, penulis tafsir Al-Azhar, pernah menjabat ketua MUI Indonesia. Ya, beliau pernah mengatakan, ya kita bisa mengajak kaum muslimin untuk mengikuti ru'yatul hilal yang itu sunnah Nabi. Ya, dan kita susah mengajak semua orang untuk ikut hisab, susah karena menyelisih Nabi. Ya, maka beliau menyatakan kalau ingin bersatu ya ikut ru'yatul hilal. Dan bersatu diperintahkan agama, Allah memerintahkan, Rasulnya memerintahkan. Kenapa kita nggak mau bersatu dengan mengikuti Nabi Muhammad utusan Allah? Menikah. Kalau kita menikah, mari bakal sampun nepet isa. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.